Kedam tang phaikunia chikloni phain kora pliarni Sikari Bay Village Development Committee atum aning kemepen highway atovar malom Sangti abui Katharlei mate Kevar asai keklem Jethanda me labangso highway atovar Sangti abui kedo thebajo hemkonglong mate gari motor kewek driver atum pinang anakisung chetong nang Bonta lapuson apora hot aning keme pikpen Sikari Bay Village Development Committee atum pen Sangti adok abui ku pen forsi Kevar asai klempon Anparta amethang Kacheleng atovar kewak era dimta longle pachiklam ponthulo Bangsolong SVDC ameipu Samsung Singbe Kongchen bang Dor Singtimung Rapchun bang Siritimung atung Rong Siara Thurpaksi klempon rintilo